Skangther wo joto no phai kaham bo Kchuha ni Khorang YouTube channel wo. Akhe phai di, bo somoi yo chung Isor ni kautma tini bo khorang yamrao deing yo chung khnalai na. Tini yo chung Isor ni kautma chung khnanaima khe, Bera Mruhnaiha ni Kaurkeh hingmo ni kau no se tini yo chung pore ye khnalai nai. Khupor Kaham Johon bsung 10 mtang 1 ma nching yo je gothemo jora wo chung nailai na. Gboigboino ang nrao no sa ha, je brouh doka lama deing hahsoing yama ni tre bkhaoh deing ka ye baihsoingnai bung le sihkhau bai dagait sei. Himba doka lama deing hahsoingnai brouh le abo bera rao ni bagra sei. Bini baoh ye le doka mruhnaiha doka phiao ye ri ou, akhe bera rao pho bini khorang no khnasa ou. Akhe bung sasaoh ni bera rao no mmung rom reing ye phathar wo tuikhouh tuinangmai ou. Bung bera rao no tuikhouh tuinang khe, buskang buskang wo hing ou. Bera raobu bini loge loge wo ruh ou. Tma hing khe, brao bini khorang no bchimai mi. Himba brao sning ya brouh ni loge wo le ruhphreh ya. Tre se bini thing ni knoih ye khaih thanng nai. Tma ong mi, brao brouh sning ya ni khorang no bchi ya ong mi. Bo ni khe kaurkeh la ye Jisu brao ni thing yo sa ha. Himba brao ni thing yo sa yagmo brao bchimai ya. Are ong mi, Jisu tre dopheha brao ni thing yo sa ha, Kaugboino ang nrao no sa ha, bera rao ni doka le ang sei. Aini slái skang phainai rao le sihkhau bai dagait rao sei. Are ong mi, bera rao brao no tikna la ya. Ang se doka, je keha suh aini deing khe hahsoingnai bung le drao nai, akhe ha baihkhouh ong ye chore chá ni mai nai. Sihkhau le khau ni, mthoi ni, akhe skmoih ni hing ye se phai ou. Ang le brao thangmai yag naima no brao kluklai khe maimai yag naima hing ye se phai ou. Ang se bera mruhnai kaham. Bera mruhnai kaham le bera rao ni khe ye bini rangma no ri ou. Bera mruhnaiha ong ya ye yakgu rom yagmo brouh ong khe, bung le soiku phaimo no nuh khe, bung le bera mthu no yak kar ye khaih thanng ou. Are ong khe, abo soiku abo bera rao no soih ye saihphroh dei khe ye hoih ou. Abo brouh le khaih thanng ou, tma ong mi, bung le yakgu sing la ye mruhnaiha ong mi, abo bera rao ni baoh ye tikna la ya. Bera mruhnaiha kaham le ang sei. Aini no le ang sning ou, akhe brao pho ang no sning ou. Apa ang no brekhe sning, akhe ang pho bung no brekhe sning, abo dei. Akhe aini bera rao ni baoh ye aini rangma no ri ou. Aini tre bera rao tong khou, bo joli bsing yo kláisoing ya khoma. Ang brao no pho ma tuibi nai sei. Arphuh wo se brao aini khorang no khna nai. Are ong khe se aini bera mthu mthu thuha, akhe mruhnaiha keha ong nai. Aini rangma no ang yaphaih ri ye, abo no ang uchih maiphi yag naima ong mi baoh ye se Apa ang no hiao ou. Keha pho abo rangma no aini thing ni seihlamai ya, himba ang saohguther yaphaih ri mi sei. Ang abo no ri yag naima aini yak wo tong ou, akhe abo no pherao ye la yag naima pho aini yak wo sei. Bo samung tang yag naima Apa ni thing yo ang mai mi sei. Bo kau khnamo ni baoh ye Jihudi rao brao ni bsing yo dolnoi ká thanng ha. Brao bsing ni áda khe sa ou, Bung le Soitan hah mi sei, gbor ong mi sei, bini kau no tma ni khnasra tong? Áda khe sa ou, Bo le Soitan hahmo brouh ni kau ya. Soitan de kana ong tongnaiha no mkoih nuhrimai no? Ong khe tini phuaing yo le chung Isor ni kautma chung khnamo bo suh no. Are khe ro wo tini yo chung khna ha, bera mruhnai kaham le Jisu Khristo se hing ye ro sasro wo srai khe sa ou. Are ong mi takhu rao, tini yo chung Isor ni kautma chung joto khna ha. Bo purthimbi yo mruhnai gbangma tong, brouh no pho mruh ou, tre tre manoi rao no pho, nouh rao no pho mruh ou, tre manoi rao no pho mruh khe mruh tongnaima joto yakgu sing ri yagmo manoi, rang ri ye mruh rimo brouh sroh se. Are pho tei phuh wo chung ro wo samo dei, tini yo rangkhau poicha bai khe ri ye mruh ri yagmo manoi le kma hingphi tei phuh wo samo dei, soiku phai khe khaih se thanng ou sa ou, abo dei khe. Daoh daoh tini yo chung no pho abo dei no brouh ongnai se chung no mruh ye tongmo ong khe, chini sahka wo hamyama klái phai khe, abo brouh le abo hamyama bai bini sahka wo tang phai khe bo le khaih ye thanngnai se. Are pho Isor le tini yo khaih ye thanng ya takhu rao. Isor le nung bai tong ou, nini bkha wo tong ou, nung no mruh ye se tong ou. Are ong mi, tini bo Isor ni kautma chung khna ha, bo khnalaimo ni deing yo pho tre chung bchimai nai, bera mruhnai kaham le Jisu Khristo se. Are bo Isor ni kautma thaiha thai ni khnamo, chung tre bchimai nai bai simai nai, Kchusoyang Probhu Jisu Khristo se chung joto ni sahka wo srabo ri thou. Amen.